Mung da, nini tini interview kwrwi da? Babu tongo, taha tongwi thangnai ta, 11 ta ni simi se interview. Sir, ang phai da mano? Phaidi, phaidi, iko bwskang achuk de, o chair o. Mung tamo sa de? Mung da, sir? Nini mung sa de? Sir, mung da? Mung no sa de, khunju kom da khna? Sir, mung no sao, mung da? Oi kobor, matha kharap chwrai, nini mung sa de? Sir, nwng bujiya, ani mung, mung da, sir? O tal suksukya, gada soron, nini mung sa di hima sayawi beng beng tomo sai tong. Nini mung se sa di, nini mung. Sir, ang saino tong bwle, mung da? Uff, omo, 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 ang se kobor wngnai khe hako nini mung saya khe saya, nini babuni mung sa de tomo. Sir, babuni mung de? Ih, kwpal, nini babuni mung sa de. Sir, babuni mung manya. O, buntwi borok sa nwng buphani mung manya. Sir, babuni mung se manya hinkhe ang khai tom khaina sia. O, nwng nwphani mung se manya, omo se interview rina phaio. Ai sir, manya hinkhe tai koibar sanani se. Ang tei waisa bara swngya kintu, nini babuni mung kubui da manya? Are, manya, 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 tei koibar sanani. O Isorok, ang buntwi borokni interview nai tongkha tini, Isorok, norokno ano banjiri sinai tini. Acha do, nini mani mung to manna bele nwng? Sir, tamoni nijini mani mungrok manya tongnani? Morasa sachingkhe bahai nwphani mung maya sa. Do hinkhe sadi nini mani mung. Mani mung saya. Iko, tabuk khe wngjao kha, waijajao kha, tabuk khe nini mani mung se saya. O, sir, mani mung sayani ba tomo jolijagwi tongjao khe. Ehe, joliya ang, nini mani mung se sadi. O, sir, tei koibar sanani, saya mani mung. Are, nwng nini mani mung mani se tongkha hinkhe, sana tamo wngjak kha ba ano? O, sir, ang omono sai tong bwle, saya mani mung. Hui, bekup jat, nwng do kobor na, ano do kobor khaina nai nwng. Sir, ang le kaham no kobor ya, hai phano ang nini le sai manya nwng kobor da kaham. Wngkha ang tei mung mang swngliya nono, itihas rok nwng sai da man? Sir, pura saimano ang kaham khe no, Ajay Devgan last o je phaidi o sir gisum gisum khaiwi. Are kobor jat, history boi rok poriya da nwng agi school o? Sir, history boi rok le porijakya, hai phano history channel rok naijago ta. Thut, omorkho chwrai, tomo sai tongjago ka. Nwng itihas ni Akbar, Aurangzeb tai Shah Jahan rok ni hwnwi mung da khna ka waisa phano? O, sir, kisa kisa khnama hai wngkha Akbar rok hwnwi. Do khna kai to kaham kok no, hwnkhe tabuk sadi Akbar buphuru achai? Sir, buini bwsa bwtwi buphuru achai ang bahai khe saimanai sia, nwng saimana muchung khai buma buphano swngwi di ta sir. Uff, acha, bithi da tong nini thani? Tamoni bithi sir? Thwimani bithi, thwimani morasa, ang chaui thwinani. Do, tabuk sade, Akborni bihikni mung tamo? Sir, nwng tamo uansukhe ano question khaikha? Buini bihikni mung tamo, buini bihik naithok da sitra, buini bihikni bwkhwnai kotor da soja, buini bihik lipstick kosom da phul kwchak, omo khus khainai da ang sir. Sir, nwng lucha sibili, omoni bagwi buini bihik rokno khus khai tongo. Nwng da ano lucha hinai chwrai, bekup, out, get out, tabuk nongkhorlak di nwng ani bwskangni. Hisab, o hisab, twi riphaikha di tote. Tamo sir aswk chirikhogwi tongkha sa? Ta sachiri hisab, o tabuk chwrai thangnai kwrwi da ongkhorwi thangnai. Ekdom bekup sibili o chwrai, matha rok bai sibikha ani. Buphani mung swngma manya pho, bumani mung swngma go saya pho. Ekdom ses o chwrai, bobisot ses o chwraini. Tei pekhakliya bo. Sir, buphani mungo manya no ta. Are gada, nwng si maya, bwsajla to buphani mung manna nang bwle. O sir, hwnkhe nini se bujima bul bwlasa sir. Bo ba chini para ni chwrai se. Buphani mung hwnkhe Manja Debbarma, tei bumani mung hwnkhe Saya Debbarma, tei o chwraini mung hwnkhe Mung da Debbarma sir.